masiku okwana 12 ndi amene atsala kuti dziko lino lichititse chisankho chapatatu, ndipo ine ndi Moses Makati kulandireni madzulo ano ndikugwira ndi chimwene pa makina ya Mikani Nyambo, ndipo tikuwunikira madzulo ano kafukufuku wa bungwe la Institute of Public Opinion and Research lomwe lati mwa anthu okwanira 100 ena aliwonse anthu 41 amene wakuti adzavotera chipani cha DPP, ndipo anthu 31 adzavotera chipani cha MCP, ndipo anthu 6 adzavotera chipani cha UTM, ndipo anthu atatu pa anthu 100 tikunena kuti kafukufuku waonetsa kuti adzavotera UDF, ndipo awiri amene mwa anthu 100 amene adzavotera chipani cha PP, pomwe anthu 11 kufikira pano mmene ripoti limatuluka mmene amafunsafunsa komanso ofufuza akuti sadapange chiganizo anthu 11 kuti kodi adzavotera ndani anthu 11 mwa anthu 100 ena aliwonse. Namba imeneyi ndi ya anthu mwa anthu 100 ndiye kuti 11 people sanathe kupanga chisankho kuti adzavotera yani. Komano bungwe limeneli kupyolera mu ripoti imene inaoneseranso kuti pa mpikisano wa mtsogoleri wa dziko achakwera ndi omwe akudziwidwa ndi anthu okwana 85 pa 100 ena aliwonse, ndipo amthalika akudziwidwa ndi anthu 79 pa anthu 100 ena aliwonse. Tili ndi masiku 12 kuti tikavote, timafuna timve ndemanga yanu pa ripoti imeneyi njotani madzulo ano. Mukhoza kutipeza pa Facebook, ndipo mukhoza wauza anansi kuti ayi ngati muli munjira tapitani pa Facebook page ya Luntha Television, chimene mungamachite pamenepo kungopanga like, kupanga follow, ndiye kuti ife tikhati kumaonanso zimene muzilemba pamenepo. Maiko akunja amene mmatitsatira mmapempha muimbe foni, mwayi wanu ndi tsiku la lero tikhoza kutenga maganizo anu kuchokera ku maiko akunja like South Africa, komanso ndithu Zambia kumene kwakhala kuchoka ndithu madando kuti ayi nafenso tizimvedwa maganizo athu, ndipo nambala ndi imene mukuiona pa television. Mwachidule kwambiri tifuna tiunikire ripoti limeneli kuti inu ngati nzika mwalilandira bwanji, likupereka the true reflection ya mmene zinthu zilili kapena inu mukuona mwamtundu wanji. Imene ndi program ya chidzulo, ndiye ochuluka ndiwo amene ayamba kuimba foni. Tikhala pano mu mphindi zokwana 40 ndipo tiyambe kumva maganizo. Mwaswera bwanji? Taswera bwanji bwana. Ayi neyo ndaswera. Kaya tafika kuti madzulo ano kuno kumachinjiri tu. Dzina lija kumachinjiri tikumbutsa. Ndina Ajana. Andani? Ajana. Chabwino ngati siri kuveka bwino mwatikayenda Ajana something. Ajana tu. Okay bwana Ajana. Ripoti limeneli anthu 11 sanapange chiganizo malingana ndi kafukufuku wa bungwe limeneli, koma 41 pa 100 akuti ayi amene adzavotera DPP, komanso anthu okwana 31 adzavotera chipani cha MCP. Kutsetsereka musimo tupeza mu UTM 6, UDF 3, komanso awiri PP, ndipo anthu 11 aonetsa kuti sadapange chiganizo. Ripoti limeneli lakupezani motani kumachinjiriko? Latipeza tamvera pale pa kuji babawa. Okay. Tasangala nawo ripoti limeneli. Chifukwa ndangasikia kwa sababu hapo brand ile chitaso. Oho. Mbuyomo. Masoje zaso kuti atika mtali pa wakoni ndiyanga. Oho. Ripoti limeneli ile ndikutika nawo. Komatu zikuonetsa kuti amene akudziwika kwambiri ndi achakwera, ngakhale ripoti likuonetsa kuti ovoteredwa akhoza kukhala amthalika muchulukirapo. Abwana tu kudziwikako ndikumeneko, kudziwikatu ndikumeneko koma zochita za munthuyo zimene nero zingampangise munthu kuvoteredwa. Okay. Zochita za munthuyo hata kudziwika saizi nakasabu yoda kampeni ziko lonse. Sitikwaona kampeni yefuna ngasindwama kuzipeza ishenko yathu. Oho. Chinangu ati chabwino somba zabwino fayitanirayi. Ali yosama kuzwa eko ndikagule hapo somba zile zimakazokoma. Ndikagule hapo somba zile zimakazokoma. Somba zile kabula kuti ubitanira ngazisi zoduma ndizoduma. Zikomo. Oho. Chabwino.
nditha bwana iyayi tamva maganizo anu kumachinjiri bwana mzama chinanga towawa ukayitanire anthu akachirawa adachokapo okay iyayi talemekeza maganizo anu madzulo ano tamva kuchimina bambo 5 years imene mukhale ndi usiku opambana zikomo kuyesera kuti mwina tidule koma mwaswera bwanji madzulo ano taswera mwaswera bwanji iyayi ineyo ndaswera tiyamikire ndithu ndikuti kumene tafika madzulo ano unotu mwafika kuchikwawa kunchalo kwenikweni ripoti ku mchalo mwalimva bwanji ndipo ndemangano njotani ripoti yabwino ndithu ripoti iyo ndipo sananame komanso ripoti imeneyo ndikuona ngati angochulusilako mwina kanango apa sachakwerawo 30% at least komano popeza yabwera choncho iyayi ndi ripoti yabwino komanso nafanire kuti kuziwika ndi kuvota ndi zinthu ziwiri zosiyana munthu utakuziwika koma usavoteredwa koma champhamvu pamenepo ndi votiyo fo kuziwika nkopanda ntchito amene akuziwika ndi kukongola ziwiri zosiyana twasogoleri tamva ndipo talemekeza maganizo anu kuchokera ku chikwawa mukhale ndi usiku opambana chifukwa pa 11 po ine anayasana ndifunse ndeni ngwapasaso ajeni a DPP o imoziyo angobwera ngati papa angochosera wanu wako apite ku DPP ko analasana kufunseni anayasana ndifunse ndeti ngoyenjezerabe ma percentage ya DPP ko azipita pasogolo tithokoze kumva maganizo anu mukhale ndi usiku opambana zikomo kwambiri zikomo kumva maganizo amzinga tsikulanga program imeneyo tikuyang'ana kafukufuku maswera bwanji chabwino awafuna timve kukhozeka kwambiri tachotsapo ndithu maswera bwanji taswera kumzuzu kuli bwanji kumzuzu kuli bwino kaya kumeneko kuheadquarters iyayi kulilongwe kuno kwabwino ndithu ndithu maichisale tachitani ndithu mbali yanu kafukufuku ndi ameneyo mulipo nchoyankhula choyankhula ndinacho chabwino ndemangano ndiyotani ineyo koyamba ndisekerere komanso ndinyadire chifukwa chani tsono ndinyadire kuti kafukufuku achitika bwino kwambiri komanso ndiyankhulepo pokutira kuti munthawi kasakuziwika chakwera kuziwika koma ndiyankhulemo pa mulungu dziko lindi lathu ena ife sana tifunseko komanso kuno kwambiri sana afuse koma ine ndipo ndimayankhula monenesa kunena kuti kunoko anthu ambiri anatembenuka mtima tizoti ndizija za 2020 zitayi chifukwa 2020 ija tilayiona nkhondo imeneyi kuti aliyense amene anavotera 2019 anasatembenuka mtima ndikupita kukavotera Post Alliance ija ndi akavotera Post Alliance ija ndi aona mavuto amene sono ali mu Post Alliance mo ndikuona kuti mavuto aja adya ndi aliyense ine ndikunena momopa mulungu aliyense akufinya corona kuti ifeyo nkhani ndiyiti nduwi ndipo ndikhulupirira ife mawanga ndikamayankhula ndimayankhula mosimikiza chifukwa kuti ine ndikudziwa nimene ndimayendera ndikudziwa nimene ndimakhalira ndi abwezi ndipo abwezi amene 2020 ija amene tinali nawo sa amene so ali panopa aliyense anatembenuka mtima ndipo aona mavuto aliyense angoti mavuto wataonawa nkhani yake ndi komanso nkhani nifetereza ni zinthu zina zimene zakwera kwambiri ndiso ndikwacha yathu imene yagolera nimene anthu sono aona kuti bolaso uja analipo uja sikuti kuziwika kuti aziwika atchukawo chifukwa chona kuti mwina mwake ndi zimene akupanga chifukwa chake atchuka koma tinene chilungamo anthu ife si anayi aluso amene sanali mu 2020 sanali anayi anali amene abadwa panowa koma aliyense amene anali ndi zaka 13 14 kufikira na lero lino aliyense akudziwa ni mwana amene ndiye akamati awamadziwika kuziwika ndi zimene apanga amene apangira mapromotion awo mmene so dziko limene latembenukira limenelo ayenera kutchuka nimene zinalili zilili pa ndithu maganizo anga iyayi talemekeza maganizo anu ndipo mukhale ndi usiku opambana kumzuzu kupitira kumva maganizo from the background ndithu tikumaona chipani cha DPP kumeneko ndithu azimayi asendera sisters akumavina komanso chipani ndithu cha Malawi Congress nachonso tikumaona kuti iyayi nyambo sakuchimana
akuyesetsabe kuti chipani china chiyonse chioneke UTM pamenepo nayonso kuoneka ndi nthawi yonena kuti tasane masiku 12 kuti tikaponye voti pa 16 September ndipo kafukufuku ameneyi timafuna timuunikire kuti kodi sakhoza kupusisa munthu ameneyo nkumakhala chete nkumati ayi inetu andichemerera ine zanga zili pabwino paja mati bata ndi kumadzulo chilichonse chimatha kuchitika. Mukuganiza bwanji ngati nzika potengera ndithu program imeneyi kuti tiunikire ripoti limeneyi mwasula bwanji maturano? Hello. Yes bwana mwasula bwanji? Hello, sakaino. Iya ine ndaswera takulandani pano paluntha indi yanu ndithu. Ine ni Christian George kuno Ulongwe. Kuti Longwe perekani maganizo anu pa kafukufuku amene mwamulandira bwanji kafukufuku? Kafukufuku la mulandira. Koma woperewera. Akuperewera pati tikumbutseni tiunikire. Akuperewera kuti anthu ambiri chipani chemusibisa kuyidziwa. Iyayi. Usachidziwa kwake nkokuti nthawi imene chili chotsutsa. Amachibera achina Genius aja koma chimakhabe number 2. Oho. Ndi apapa chili mumboma. Okay. Zingatheke kuti angaluze sizingatheke limeneyo ndeni bodza la kumfuniza kopya. Okay. Koma so chimene tingaiwele isamala nchakuti masaiko amene amachitikaja amene aronongera zinthu zambirimbiri tisatengera kuti zineja amapanga nchakwera. Okay. Ifuwe mudziko muno makhala masaiko ambirimbiri amene aronongera zinthu zosiyana-siyana. Chabwino. Koma so anthu ambiri naona azathu amene ayimba foni aluyimbira foni mwina otengera madera amene alili kuti apo peza pita muthalika wokumwera basi tipangeza pita. Koma tatawerengera chiwerengero chimene chione kuti azine kuti aise ndifa kumwera sonadziwa kuti tsono mchewaro alipo ambiri. Okay. Koma so nyori alipo ambiri chipanje musiri mkalada mbojivotera. Nyori ajakwera akuwina ndithu opandopikisana. Chabwino. Zimenezo nzonezi anthu adziwe. Iti mizilipoti jamakamba zoti adafufusa kwa anthu ali 2000 yakuti iti mizimavuta alipodi ngakhale president ajaunena kuti mavuto alipo saukana. Fadala khala president ena bweza ukana. Ngati zijama chita chinapita muthaliko maphalo bino numazana kuti zimenezo zine suzonikudza mufutse antaba nazi zawo. Umazana zone uliwo ntchito akugwira. Iti mizi mavuto a president aunena mavuto alipo koma mavuto amene ambiri abwera chifukwa cha masaikoloni kuno kwathu kunatandiza masaikoloni chifukwa chone kuti chilengedwe sichili bwinobwino. Okay. Koma anthu ena atakara achidziwa chipani chemusiri phara lawo kuti achiwa mapanga zorani sakachitanso zimenezi. Chabwino. Pamene akaone pa 16 pano kuti chipani chawina kazikatiso aberaka. Oho. Zedi tatsogolera. Tiyamikire kwambiri kuti nanunso mwayesetsa kuti isangodutsa program pereke maganizo anu pakafukufuku ameneyo. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wopambana kuti Longwe. Zikomo kwambiri kuno kuti Longwe ndithu. Ndathokoza. Kupita kumva maganizo a nzika mukaona ndithu nkhope zilipo zokwanira. Mukulankhulana nawo ayimitsa wasayimitse foni yayi kana inena kuyankhula. Mwaswera bwanji? Ndaswera kainoyo. Ayi neyo ndaswera tafika kuti madzulo ano yankhulani mwamphamvu. Kuno kubalaka. Kubalaka ndi mayi ndani kodi? Kuno mayi kantu. Chabwino muli patali ndi foni yanu mumveka pansi tikuyesetsa kuti amalawi ambiri ali kunsanja kuchitipa ena kumayiko akunja sangakumveni takokerani mphamvu polankhula kapena kuandikirani foni. Maganizo anu ndotani kubalaka? Kubalaka ko maganizo anu ndotani pakafukufuku amene watulu. Mayi kantuzi kuno. Hello. Perekani maganizo anu. Maganizo anga ndonena kuti ndale zili ngati kumaliro. Okay. Kumaliro kumapita wina aliyese ena amakudziwa ena sakudziwa ena amapita kuti tikaone akuti ena amati ayi sitinadziwepo imwina tikaona kuti tikadziwa. Awo asadalire kuna uliwo ali pa nambala 1 chifukwa mulungu ndi amene akudziwa china chilichonse. Ife tingonsira mulungu kuti akhale mulungu angotitsogolera Malawi kuti tisankhe munthu woyenerera kuti adzatithandizireso. Chabwino. Ndithu. Tathokoza kumva maganizo anu kubalaka. Zikomo ndithu kupitirira ndi program ino kwa masiku 12 kuti inu ndine tikayime panzera kuvotera atsogoleri ndipo kafukufuku wabwera ndiye timati timuunikire madzulo ano. Mwaswera bwanji? Kapena tinayesera kuti mwina akhoza olankhula. Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji. Iya bwana ine ndaswera. Moses munasowa mabwela kwa Bridget nthawi zina Moses ali kuti? Iyayi kupangira kuti
50-50 campaign 50-50 campaign munthu ambaye bwalo nkusirana monganisira inamo bwalo nkusirana ndathokoza kwa basi tafika kuti madzulo ano chief panopa muli kunsanje pabowa penipeni pamtima pa nsanje tiyamikire kwambiri kuti ayi pamtima pa msanje tafikapo nalonjezana makakana pano makakana adafika poduma ndewe adahola ngasidasunga nthawi itali koma makakana ine ndiyafuna basi ine ndikusunga ifo panopa ndekuti akupheka kwambiri ndikuti dzuwa lamba umwanya amene lambiramo ndekuti makakana akufa ambiri ndaonanso mukazunguya chakuno kunsanje kuti mwina ena akakutengani kapena fundo zanga kunsanje ku kampeni ndekuti ife titero kuti tidzakukumbutsani koma otitenga wafulumira atitenge tipite kunsanje apembeni odya zake kamupe mphaitire mukandativika ne musivi zipaniza chuluka izi akhoza kubweretsani ndakunyadiraniwo akumva atitenga kuti tikaone kunsanje uko ndathokoza koma mundi pepani mundikhululukira kuti ndili pansewu koma chifukwa chongoyikonda programu nati ndizimwa yesabe ngakhale sindikudziwa mutu wa lero koma ndadziwa kuti lero kumakha programu inde ndingoyima pano ndiziyesabe basi chabwino wawa mundiuze mutu kenako ndithenda manga mwachangu popeza padeka nthawi ndi macheza ena kafukufuku wabungwe la Institute of Public Opinion and Research litafufuza inde lapeza kuti pofika pano ndekuti Peter Mutharika akhoza kupeza 41 mavoti amene omwe anthu 100 komanso achakwera akhoza kupeza mavoti 31 mwa anthu 100 komanso UTM akuona kuti mene afufuzira apeza kuti anthu 6 ndamene akhoza kuvotera UTM pofika pano komanso anthu 3 ndamene akhoza kuvotera chipani cha UDF komanso kuphatikizapo ndekuti PP ikhoza kuvoteredwa ndi anthu awiri pa anthu 100 inali wonse koma pali anthu 11 pa 100 akuoneka kuti undecided sakudziwa kuti avotera ndani ndipo nayiona tangonena kuti lero tikuti chani ndiye lero tsopano musimu tikufunsa kuti ikuonjezerabe kunena kuti komabe zili chonchi kumbali yakuti amene akudziwika pa mpikisano wa zovotavotazi ndachakwera ndi amene akudziwika meti kuyankhula pano kwambiri kusiyana ndi Mutharika akafufuza for iwowo akudziwika kuti pa anthu 85 ndi amene akudziwa kuti achakwera ali pa mpikisano wa president komanso Mutharika ali pa 79 ali ndi anthu 79 amene akudziwa malinga ndi kafukufukuyu osati malingana ndi Luntha television ndeti mafuna tidziwe kuti kafukufuku amene mukamuunikira enu wakupezani motani comment yanu ndi manga yanu pa kafukufuku tasane masiku 12 kuti tikavote mwayilandira bwanji nkhaniyi Tatokoza kwambiri ndekuti ndikhoza kunena kuti kafukufuku ameneyo ndimulandire mu njira iyi kunena kuti mbali imodzi watipatsa kuti tikati tikavote tizati tivote lero ndekuti zikuoneka ngati Peter Mutharika apeza anthu 41 pa 100 aliyonse ndi choncho motsatira ndachakwera 31 pa 100 aliyonse akutero koma potengera pakudziwika zikuoneka ngati akudziwika kwambiri ndachakwera pamenepo tsopano ine ndakhala chekha chifukwa zikukhala ngati kuti sindimvetsetsa bwino kapena kuti ngati kuti kafukufukuyo sakudziwanso chimene akunena mbali ine kapena mwina ni umbuli wanga koma amene ndikumvera apa ngakhale kuti usokonezanso ifo yonena kuti mwati ovotedwa tilavota lero akavotera kwambiri anthu ndekuti akavotera Peter Mutharika koma amene akudziwika kwambiri akuoneka ngati ndachakwera so mwina tingoona kuti kafukufuku akhoza kukhala kuti zimene akunenazo nzoona kapena tinene kuti zimenezi neni zilandire munjira yonena kuti ndekuti anthu akukavotera mmene akunena kuti malizazi oyamba kuoneka kuti Peter Mutharika akhoza kutsogola ndekuti zikutanthauza kuti anthu akavotera chipani cha DPP kwambiri ndekuti ngati akutsogola Peter Mutharika ndekuti akutsogola chifukwa cha chipani kapena chifukwa cha dzina la chimangali koma achakwera sakuvoteredwa kwambiri kapena kuchakwera sakupeza mavoti ambiri mwina ngakhale akudziwika kwambiri ndiwo koma ndekuti anthu akukanika kuvotera chipanichi kapena akukanika kuvotera achakwera chifukwa mwina cha chipani mwina ndine choncho chifukwa yonena kuti mukanena kuti koyamba akunena kuti Peter Mutharika amene akuoneka ngati ali ndi mwayi wowina potengera kuti kafukufuku akuonetsa kuti iwo ali ndi mavoti 41 pa 100 aliyonse akutero ndipo achakwera ndi 31 pa 100 aliyonse koma amene akuoneka ngati akudziwika kwambiri ndekuti another translation ikoza kukhala kunena kuti ndekuti padakali pano achakwera akudziwika kwa anthu makamaka chifukwa chakunena kuti na amene ali mkamwa mwa anthu koma mavoti awathawa kulingana mwina ndi kuti kuti mkamwa mwa anthumo kwakwera bwanji ndipo anthu akuti chani za iwowo ndekuti kutchukako kuzikanga kwatchuka kapena atchuka mwina chifukwa cha zimene anthu akukamba padakali pano zimene ndi mavuto zachidziwikire so
sindifuna ndimtenge mali kuti ndine wachayi pani chandi wachipani koma ndifuna ndine kuti ndiye kuti translation ina kapena kuti kutanthauzira kwina kwakafukufuku kuti kwaza kunena kuti popeza kutsogola ndi wina koma odziwika ndi wina ndiye kuti zikutanthauza ngati kuti winayo wangodziwika chifukwa zimene zinthu zilili patakali pano mdziko muno koma ndiye kuti winayo akuovoreredwa ngati kuti chifukwa kuti anthu sakumukambakamba chifukwa zimene zinthu zilili pano koma angomutenga kuti iya ife tuvoti mukatifuza za voti ndiye tukaponya mbalingi koma mukatifuza kuti munthu amene patakali pano akudziwika kuti akupikisana nawo ndi ndani ndiye kuti akudziwika chakwera chifukwa cha mmene mwina zinthu zili pano mwina nini mulandire motero mukunena kuti apite munthalika ndiye kuti ali ndi mavoti 41 pa 100 aliyonse mwina koma sakutchuka chifukwa chakuti patakali pano munthu amene tikhoza kumkamba ngati incumbent candidate ndi achakwera amene atchuka mwina mmalingana ndi mmene zinthu zilili mdziko muno patakali pano chabwino chifukwa ni pamene patoti tili ma translation awiri apita munthalika kutsogola kumavoti koma kudziwika ngati kuti tikhoza kuti chani kuti kutchuka famous kapena kuti kudziwika kwambiri kwa anthu patakali pano amene akudziwika kwambiri ndi achakwera so ndi kuti zili ngati kuti munakamba za 80 chakuti wina 70 chakuti pamene kwina akuti ukamba za 41 wina 30 chakuti so ndiye kuti zuri ukavota lero ndiye kuti anthu akavotera pita munthalika koma kuti tikambe panthu tiyambe kafukufuku lina kuti amene akudziwika kwambiri pa makandidate ameneyo ndi ndani ndiye kuti anthu alichula chakwera ndiye kuti pali chifukwa kapena pali nkhani imene anthu akukambirana pa ground zokhuta munthuyo so ndiye kuti anthu akungokambirana kuti ayowa koma atere ndipo akapikisana nawobe koma kwina kona tikavoteni ndiye kuti ambiri akuthawira kwenawo so zili ngati kuti mwachidule tikhoza kutanthauzira motero kapena kuti mulandire motero kafukufuku amene ineyo ndithokoze kuti lona line mwaifwa kumbuyo kuti anthu anandifinya ndipepese kwambiri koma ndingonena motero kuti two translations one uya akutsogola kumavoti wina akutsogola mkamwa mwa anthu kokambirana za anthu kapena kuti ukambirana za amene akupikisana zili ngati chonchi mwina tinene chonchi titenge kumpira mwina kuti ziveke bwino kuti Cristiano Ronaldo anthu ena mangomudziwa ngati Cristiano Ronaldo koma kuti lero lifunse kuti Cristiano Ronaldo ali kuti mwanji ambiri avutika kutchula ndiye kuti angakungodziwa kwa munthu yosakudziwa chipani sakudziwa so apena kuti sakudziwa timu kapena kuti asakudziwa kuti kumene alilipo patakali pano akuchitanji ndiye kuti tiyenge puleya wina amene wakuno ku Malawi katizi kamba tingotenga za puleya wina katizi sikunapanizo wa siliva ndiye kuti anthu amumvotera munthu chifoti akumudziwa amumvera pa radio amumvotera munthu ameneyi kuti tikufuna tivote pakati pa Cristiano Ronaldo ndi Leverson Maganizo anthu amuvotera kwambiri Leverson Maganizo fa ndamene anthu akumudziwa ndipo amamubvaiva pa ground ndipo akumudziwa koma koma Cristiano Ronaldo angotchuka chifoti anthu amamubvako nthawi inake kapena adazimubvako nthawi inake yayi talemekeza maganizo anu kumsanje ndipo inu mukhale ndi usiku wopambana pamene tikuti ochuluka ndiwo amene akuyimba foni komanso iwo amene akutumiza ndemanga zawo kuchokera ndithu ma platform athu onse thokoze kwambiri pali ma message ochuluka pano kumbali ya ma text messages WhatsApp messages komanso pa Facebook thokoze kwambiri kuti there are people amene ndithu they are watching across this country komanso maiko akunja nkhani ili pano ndi kafukufuku wapereka 41% mwa 100 kwa Mutharika titati tavota lero komanso achakwera 31 enawo 6 tikukamba za UTM enawanso apezako akhoza kupeza titero osati apezako akhoza kupeza mavoti atatu chipani cha UDF ndipo PP ikuonetsa kuti itati tavota pano ndi anthu awiri mwa anthu 100 ndipo anthu 11 angokhala sizoti kutani sitikudziwa munjira iliyonse kafukufuku ya amene amachitika situdziwa kuti anthu sakavota pamene pali funso kuti anthu 11 akutani makamaka mwamulandira bwanji kafukufuku ameneyo mwaswerako bwanji tione awa kupitirira ndi program yathu mwaswera bwanji taswera bwana kailu ayi neyo ndaswera muhango kumzuzu amuhango takulandirani kumzuzu tapereka ndi maganizo anu mu nthawi ino imene tili nayo kuti kafukufuku amene mwamulandira bwanji iya ife uthenga taulandira bwino chifukwa chonena kuti akuonanso mmene president a dziko lino mmene akuyendera komanso malo amene president wakuyenda komanso zimene akulonjeza anthuzo tinene kuti uthenga tikuwulandira chifukwa ndi zimene iwo apeza
ngawuza anadzapeza zosemphanako ndi zimenezi kupereka chithuthuzi cha kuti kodi chilungamo kapena kuchiona chenicheni chimakhachi chifukwa tindudziwa chimene chafangitsa barometer kuti afufuze kuti apeze kuti panopo zikusempana chimene chikuonetsa kuti poyera kuti ngakhale atati apangeso kuti adzapezanso zofanana kumasinthasintha ndikhuza kuti